Greetings to the house at large. Greetings to the EPCSA online podcast. Greetings to the EPCSA online pod fam. Vamakwerhu, amukela aka Word on Friday and welcome back aka Word on Friday. Namuntlha we have a very special episode hikuva hi le ka June hi cover topic leta vantshwa, and we are going to cover ka siku ra namuntlha a very curious topic that vantshwa vo tala va chava ku discussa, more especially within the church. The topic, vamakwerhu, is dating in the church. Ni beleni mavoko, na swi tiva ku you've been waiting for this topic. Mukama ku mfundhisi hi lava ku vulavula hi mijolo. Ya, namuntlha hi kona, hi kwala, hi kwala, hi kwala. A ni fambi ni ri nexe. A ni nge vuli ku yima ku va ku vona nkatanga, a hi nkata mina, a ni famba ni ri nexe. A ni la ta ku mfundhisi Miss, Mrs. Miss. Miss. Sis. Nobula Miss. Okay, Miss R Mageza, welcome back eka show ya hina. Swi tiva ku I'm not sure if tshame hi va na n'wina na ya, but na swi tiva ku ya mi tshame mi hosta timbirhi tinharhu ti faith The Faith The Table. Faith Table. Yes. Ha mu amukela. A khensa ku amukeriwa. Yes, we are going to cover ka siku ra namuntlha a very special topic because we are saying aka vantshwa ku ri even in the church, let's talk about these things. And I'm saying this because when they say we are going through a lot, vantshwa lavawani, they're not talking about jobs and everything. Va vulavula hi ku tshikiwa, mjolo and everything, and then we take it for granted sesifume because hi miyela hi swona. And there's the youth month program leyi ku nga na mental health, and then ka swona one of the things leswi khosaku, it's basically dating. So I want us to focus ka siku ra namuntlha dating in the church. But let's first kumbexani hi vulavula hi ku data. Is there the right age of dating, kumbe a ku na right age? And maybe what is dating? Is it just having a friend? Kumbe ku humelela yini? I don't think there is a right age of dating. Well, I don't know if there is even a right age of dating. Mara, we can see, okay, khale ni ta ku ri, okay, I'll speak from my personal experience. Mina loko na ha kula, swa mijolojolo a ku nga ri swa hina, hina hi ri vanhu vo ya mathumbanini, hi vuya hi basilukise swin'wanyana ku thyakini, hi la hi ri swipotwanini. U Mara if ri ntswana le a mathumbanini. If you can look at our generation back then, na generation ya sweswiwani, I don't think vana va namuntlha va ha tlanga mathumbani. Loko va tlanga va tibyela ku se va nghene already ka dating at an early age. Yes, so that's why I'm saying kuri I don't think I would say there is a perfect age for you to start dating or what is the right age for you to start dating. Hi mhaka ku ri the times that we are living in are totally different from back then. Back then we didn't really care about dating, we didn't really care about all these things. La ku tihuwela and stuff like that. But now generation ya namuntlha, they don't care about ku tlanga, they start dating at early ages, early as 14 years. Ukuma munhu a ku ri, "Oh, mom, I met a guy at school." My man, my man, my "No, man. mom, there's this other girl." Yeah, so I don't know whether there is even a right age So of meaning ku dating. Meaning ku we should just accept ku swi ya hi minkarhi. Yeah. Right now aka EPCSA, not only EPCSA, aka tikereke to tala, there's these people do date, and I just want us ku hi vulavula katsongo hi ku date, dating in the church, more especially the same church, same presbytery, same parish, same, Same branch. branch. La ku hi That's vulavula hi hectic. sweswo, is it right or wrong? Maybe first question, is it right or wrong to date in the church, within the church, in the church, before hi nghena ka the same what and what? Okay, dating within the church has its own pros and cons. Ne? Okay. I'm saying this because I think it's okay within the church. It's good if Mr. Bakuri, your beliefs are aligned together. So it becomes ni ta ku yini, yi va, what you call this? Ku va, I would state it as a pro because the beliefs ta hina ta Ti aligned. fambela, ti aligned, like we believe we've got the same belief, other than I would say I'm dating outside of the church with someone loyi ni nga swi tiveki ku ri what do they believe in, what religion ya vona hi yihi and stuff like that. Because I always say loko ni kha ni byela. The Young Women's Guild, Amit School, sometimes you will face a situation where it will need your partner to say, "Baby, let's pray." Let's pray, but then you find that ku ri munhu waloye na ku xikhongelo xi sungurisiwa kwini, they're not even, they don't know. So I would say it's a good thing to date within a church. Ivi loko a nga swi koti ku khongela luya, se brother va ta hi leyi. Va ta brother, va fika va ku rikhabo xikha. Vona leriya ro vhela u ku within, phakathi, inside. Se sungula ti-problems because you decided to date outside your religion. We may call it your religion or your belief. Your belief. A hi vitana your Christian belief. Now let's go back, hi tlhela ka yaleyo. So you are telling me swi na nkoka to date within your same belief, meaning ku ri loko u ri mukreste, it's important for you to date a fellow Christian. Let's say i sesi lawani, she's dating someone that doesn't even believe aka Christianity. The person doesn't even believe na ku Kreste kona wa hanya, u ta tlhela a vuya ku ta avanyisa lava hanyaka ni lava feke. But mfundhisi, I'm in love. Yeah, it happens. Yeah, mfundhisi, ni u ni nyika na mali. Mfundhisi, leswi a ni endlelaka swo mi nge ni endleli. Ku na danger ya njhani kwalana? The danger is loko u tikuma u ri munhu wo u kha u rhandzana na munhu walomu mi nga sweswi mi nga n'wi hlamerisa swona, there will come a point la, more especially kereke yena has a lot of activities happening, ku ta kumeka la a nga ta sungula ku, "Hey, se mi nge kereke leyi mi yi nghena ngopfu. Hey wena, Monday, Wednesday i xikhongelo xa muganga, Thursday xa vamanana, Friday i youth, Saturday ku na yini yini, Sunday i kereke." So there will come a point Se ku na where majaha no wona majaha. So there will come a point la munhu waloye a nga ta ku, "You know what, this church of yours is always busy, you no longer have time for me." And swi ta va, it will be easy for that person because a nga believe ni le ka Kreste, a nga believe na ku Xikwembu xi kona. They don't believe in Christianity. So that's where the danger is, ku ri mundzuku u ta ku alela ku ya kerekeni. Se ku tshikisiwa kereke. Yeah. Yeah, right. Let's talk about dating in the same branch, same branch. Yeah, so because loko ri same presbytery, Swi vula parish, ku na le branch. Same branch, and la ku ya ka same branch. Is there a danger in dating in the same branch? I mean, there is a girl, I give this girl, we mentioned kuri they start as early as 14 years. Una 14 years, a date Rodzani, a Braamfontein parish, a branch yaleyo, 14 years. Kuna danger yini kwalano? Mo ni kombisa hi le makaya, amakaya they start dating early. Kuma ku 14, 15, 16, 17, 18, kumbexana a ya xikolweni. Ivi va ta hinkwavo a Braamfontein, va tlhela va nghena branch yin'we. I yini danger ya kona loko va ku na danger, kumbe mi ku, mfundhisi, swi kahle hi kurisa kereke? I think the danger can be there if you're not dating with a purpose. There's a difference between dating and dating with With a a purpose. Purpose. Yeah. Kuna ku you are dating for fun. Kuna ku you are dating just to pass time. Kuna ku I'm dating for marriage. So the danger can be there loko ku ri ku I'm just dating for fun. Today I'm meeting this girl, we date and then hi hambana. Mundzuku ni hlangana na n'wana within the same branch even. So how are they supposed to look at one another? And u kuma ku hi nkarhi wa kona they are friends. The girls, I'll just give an example, hi lava vaxisati, i vanghana. Namuntlha u ta ka mina, swilo swa mina na wena swi nga fambi kahle, mundzuku you come to my friend, and we're in the same church, in the same branch. How do you expect our relationship to work, me and my friend? And the audacity for you to come ka munghana wa mina. So ku va na that thing ya ku ri, okay, a lot of things will obviously tension yi ta va kona within the church. If mi le kerekeni, mi le ka youth yin'we, wun'wanyana na youth a nga tshika hi ku, okay, na ku na that expectation yo loko hi ze hi jola hi ri kerekeni, we're expected to Mucato. Get married, and it's not always the case. We'll come back to that. Now, kuna impact, me vulavula hi ku n'wana a nga tshika kereke. But ku nga va na impact, I mean, sometimes ku nga va na swigrupani, wo ku va na vanghana va wena, va ku, ya, u n'wi be xitina. Lavan'wana va ku, a nga n'wi bangi xitina. Munghana wa wena, Sharing is caring. Sharing is caring. So, swi nga va na impact. I don't want to talk about vanhu hi voxe, but aka the church kumbe the fellowship hi yoxe. I mean, loko ku va ku na ti-service ta Friday ka youth ya le Braamfontein, ku nga va na impact ka youth ya le Braamfontein? Yeah, definitely ta va kona, because if now hi vulavula hi ku ta va na ti-group to he u be mani hi xitina, obviously the group that is against that particular person, and it's worse even u kuma ku munhu wa ko le ka executive wa vo, swi ta va worse leriya ro mina I'll make sure, I'll make by all means ku ri we're not even going to church anymore loko va ku hayi ku fambisa yena munhu wa luya on that particular Friday program, hi to tshama hi nga yi. Mela mi to kuma ku ri a guild or a fellowship leyi a yi consista of 100 people every Friday, now it's only 20 people because of dating within the church. Dating without purpose in the church. Dating without purpose in the church. What is the purpose of dating, Sis Ripfumelo? Yo. Well, we've got different ni ta ku ti-purpose ti nga hambana if a ku joleni ne, because we don't have the same purpose. So fana ku na lava va nga believe ku in dating for marriage, ku na lava va believe ku in dating but being in a committed relationship without even getting married, and then ku na lava va ku mina I only date because I want to get married. So ta hambana ti-purpose ta Yeah, hina. but I Mara want us to talk about in the sense ya kereke. In the sense ya What kereke. should be, yes. You, I Ku don't know. avoida leswi hi nga vulavula hi swona hinkwaswo. Okay, well, I would say in the sense ya kereke, dating with the purpose would be dating for marriage. Dating for marriage. Yeah. Yeah. Okay. Maswitwa. Vasesi swin'wana mani kwala mi nga kona. Date for marriage. Ku avoida swilo leswiwani hinkwaswo. Now, la ku hetelela hi ku nghena lawa ka topic leyiwani before hi nghena ka, because I understand you are going to give encouragement eka vanhu lava va nga hlangana na swo tala, aka through dating, through the word of God, because obviously like a Word on Friday na rito ra Xikwembu ha share. Now hi vulavule hi timhaka ta purpose, right? Mara hi tlhe hi vulavula hi timhaka ta different purposes ta ku data. Here's a very beautiful girl, Sis Ripfumelo, 14 years, u lava ku sungula ku data. What would you say aka yena ku nga va the criteria within the church, the criteria leyi a nga yi tirhisaka? Because at the end of the day they can say ku mfundhisi it's a nga va ri kona, mara u kuma ku a nga hanyi swona swa vukereke laha ndzeni. Ku na criteria yo karhi ya ku munhu waloye a nga choosa, a choosa, a lava ku choosa partner ya yena as a young beautiful girl loyi a lavaka munhu evuton'wini, or ku na criteria leyo karhi leyo mi ku mfana loyiwani a nga languta yona, kumbe u languta ku ri ha xi fane xinhwanyetana lexi xi sasekini and everything, more especially in the church? Okay, I think one thing that we need to be aware of, because we can be in the same church, we can have same beliefs, but the way we live our daily life can say otherwise. Leraro, I don't think I wouldn't advise you ku kuma ku ungena ka relationship because we go to the same church, because we've got the same beliefs, because we're all Christian. There are so many qualities that you need to look for beside being a Christian or beside having the same beliefs. But leswiya i stuff swi the basics. Yeah, those are The basics. foundation, yeah. Yeah, those are basics, because already I know that mina na munhu loyiwani hi le ka hi believe ka Xikwembu xin'we. I know ku ri mina na munhu loyiwani ha khongela hinkwenu. So those are basics, or I would say those are the foundations. But there is more to that than sharing the same beliefs or sharing the same faith. You know, kuna a munhu, una, you've got, you have a character outside of your belief. You've got the personalities leti faneke ku u ti languta. There are qualities that you need to look for. Hi nga ha vulavuli hi the physical appearance, hi nga ha vulavuli ku loko u ri kerekeni u khongela hi tindzimi. You know, there are people who live a certain life a kerekeni and outside of Outside, church is a different person. U kuma ku ri a kerekeni you munhu loyi wo rhandzeka, like you are calm, you are genuine, like you are U brother, kahle u kahle. brother, ne? Mfundhisi, wa khomela na Lera Bibele. rona loko wo tikuma ku se loko u hlangana na munhu waloye u va byela leswi a nga xiswona ndlwini, va kaneta va ku a ku nge vi yena. So those are the things that we need to look for outside of church. You need to know a person outside of church, ku loko a nga ri kerekeni, what kind of a person is this one? What are their behavior? Loko a kwatile u hanyisa ku yini? Loko a ri, you know, like you need to get to know that person outside of church. Yeah, I think, let me put it like that. Yeah, wonderful. Yeah. Wonderful. Thank you so much. Now, Ni te hi ta tlhelela ka leya ku van'wana they think maybe because we are dating hi fane hi cata and everything. There's this one man that said ku ri dating is like a revolving door. Ma vona bank, a bank has that revolving door, round. Wa jika. Marriage is like a door that is closed, that has a handle outside, but on the inside ayina handle. For you to go out, Out. U fane u faya rivanti. Eish. And then he said, when you are dating, date for a purpose. But what happens is, if you do not find that purpose, then i revolving door. You are allowed to turn back. Ku ri a ni swi kumangi leswi a ni swi lava ka munhu luya. So u jika until u ya kuma un'wana u lava leswi u lavaka swona. But not being too picky, obviously, leswi hi vulavulaka hi swona. Because i revolving door, loko u nghena bank wa pfumelela ku huma. But the issue i ku marriage, loko se u ri ndzeni ka marriage, ku u huma hi ta fanele hi faya rivanti, se hi va endlela na swikhongelo, se na loko u huma hi swi vona ku a wu tirhisa na xihloka ku wisa rivanti leriya. So sweswi va nga vula it's okay ku ri swilo swi nga work out, a hi swona? Yeah, it's that's okay ku ri mi jola swi nga fambi, mi swi dumile no duma. Mi kha mi tivaka ku mi power couple, loko swi nga fambi Ya kahle. EPC. Yeah. Loko swi nga fambi kahle, get out. Because you know why? You are avoiding divorce at an early stage. Have you ever had, I've experienced it in most cases ka vanhu lava nghenaka ti-charismatic churches. Bona ku data ka bona is dating for marriage. 2 years down the line, you find that those people got divorced because they didn't get enough time to know the other person outside from church, because they were afraid to walk out hi mhaka ku kerekeni va ta ku yini. You see, because now we are known ku ri, okay, mina I'm dating so and so. So ene wa swi vona ku we a hi hlangani, a swi le ku fambeni, that is not what I'm looking for, but you are afraid hi mhaka ku already se kerekeni ha tiveka ku ri hayi, lavaya i couple lavaya. And then you get into marriage, and then what happens after that? You The break church, the church door. is no longer there. The church is not there. That's you and your man, or that's you and your wife or your husband. And now what happens? The next stage is what? Is to break the door, like you said earlier. Yo, I wish ku ri hi ri na nkarhi wo tala, but we promise you we'll bring you this episode kahle ya mijolo. A swi ta mi wu lava ngopfu mijolo sweswi, mi tsaki ngopfu, mi tisele mijolo. So Pfumelo, before you go, there is someone out there that's saying, "Mfundisi, we need the church to tell us more about these things, because many of us we've been through a lot, and one of the things leswi nga khosa it was ku date. Many of us have tried to commit even suicide because of ku date. Many of us have even tried, we've even fought with our friends in the church because of dating. Munhu wa kona a tlhela a nga ku teki no ku teka. Many of us va ku I'm no longer myself in the church because of this dating." I want you to give hope to that person ku at the end of the day a swi tiva ku it's fine, swi normal, mara a swi tiva ku going through that, it doesn't mean ku vutomi byi helini. What scripture do you have for us ka siku ra namuntlha? I have Isaiah 41 verse 10. Yona yi hlayeka hi ndlela leyiwani. Yi ri, "So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand." This is my favorite scripture, by the way. So, before ni nghena ka scripture ni, no la ku ta byela vafana, tshikani ku tlanga hi vavasati ne. Stop playing with us. Tlogelang go re hurt-a, bashimane, please. Okay, let's go Okay, to the na mina word. Before nghena evanhonyana, please stop playing with us. Tlogelang u ri hurt-a. Yeah, va ska ri hurt-a. Please, please, vavanuna hi fragile ngopfu. Hi khomeni ku fana na matandza. Yeah, men are fragile, actually. Too Yeah, much. come to think of it, men are really fragile. Okay, so I love this verse because la Xikwembu xa hi byela ku ri we shouldn't be discouraged, no matter how the situation may look, no matter how you feel discouraged. It always gives me strength to know that the Bible says he will hold me, not with just any hand, but with his righteous right hand. There is no other hand that is righteous more than the God's hand. So I feel like if you are going through something like relationship heartbreak or betrayal, you need to know that The Bible is saying, "Do not be discouraged, do not be dismayed, for I am with you, for I am your God, I will help you." If your friends cannot help you, if your parents cannot help you, there's only one person whom you need to go to. Yeah, that's God. Which is God. And he is just waiting for us to go there to him and say, "You know what? You said you will hold me with your righteous right hand. Right now, I do not feel your hand, God. Where are you? You said I must not be discouraged, but why am I feeling discouraged at this moment?" So there are so many things that we go through as vantshwa kerekeni, mjolo related. And vo tala va hina, like you said, some people va tsandzeka no swi hlamusela because we are being watched. Va tsandzeka no swi hlamusela. If some people even think of committing suicide hi mhaka ku ri there's no safe space within the church lexi xi endlaku ku ri we feel safe. Like, we hardly talk about these things at church. I will tell you, we once had some sort of vanhwana gathering at Braamfontein where we had a topic where we were talking about relationships, what we come across. And I was so surprised, like, the questions that we had. U swi vona ku ri hi le ku tikeriweni swinene, like, we are going through a lot. We also had that opening yena ya vanhwana va Rand, where we had an opportunity to talk about these things. The hands there. Like, u swi vona ku ri this is the platform that we need within the church for us to be able to vutisa and how to deal with the heartbreaks and betrayal leti hi hlanganaka na tona Because hi mhaka ya these things are there. These things are there, and we need the church to be there for us. And I'm not talking about vavasati ntsena, even men. And it's more sad because men can't talk. The only thing that they think about is committing suicide. So if we can have more platforms of talking about dating, even if it's not within the church, but dating in general as a young person who is a Christian, it's very hard. So I think if we know that God is there for us, Xikwembu xi ri, "I am here. I will carry you, and not with just any hand. Hi rolo, hi voko ro lulama." So let's just go to him and say, "God, at this moment, I just need your righteous right hand to uphold me because I don't know what to do with my life and I don't want to end up taking my life." So we need to pray to God. Guru, you know what, God? Be with me, guard my heart. Ma swi ta ku mbilu yi lava lexi xi Hey, lavaka. hey. Kuma ku ri, and a wu Ntiyiso ya yi rhandzini. phakelwa. U swi twa ku a ni rhandzini laya, hey. U swi twa ku a ni rhandzini. And it's so sad because your mind already knows ku ri it's over, but your heart wants what it wants. So we need to pray to God ku Xikwembu a xi hi pfuni. Even within the heartbreak, he remains God. Even within the betrayal, he remains God. He remains faithful, and he said he will never leave nor forsake us. And la, aku kuna, there's this other verse, I think like Corinthians, second or first Corinthians, la yinge la hi twa ku kona ku vava hi la matimba ma Xikwembu ma vonaka ku kona. Yeah, so that's where we need his glory to be shown ka that heartbreak, ka that betrayal. Hi laha matimba ma Xikwembu ma vonaka kona. So let's just go and know that God remains God. Wonderful, beautiful. And when you were saying God remains God, the scripture that you read didn't specify kuri, God will carry you when you are going through financial problems only, when you are going through marriage problems only. He says he will carry you always. Always. La rona mjolo o wela kona. Yeah, wu wela kwalaya. Na heartbreak ya mjolo. Na heartbreak yi wela kwalaya. U swi twa ku ri ya na vuswa byi rheleli. Hey, You just go. Umonda. You just go there, you say, "God, this is where you need to show up. This is where you need to show up for me. Because right now I'm at my lowest. I don't know what to do with my life, but I need you to carry me. I need you to uphold me with your righteous right hand. Amen. And I don't want to get to a point where I feel discouraged, discouraged to even attend church." You know, ku ri mjolo wa tshikisana kereke, no khongela, munhu a tshika ku khongela. Hi mhaka mjolo. Hi mhaka mjolo. So we need to be committed. We need to be rooted to the word of God, because when we come across things like this, that's where you know you need to know kuri whatever season that you come across, evuton'wini bya wena, there is actually a verse that you need to read for you to know kuri, you know what, this is not defeat. It's not Amen. the end. Thank you so much. Now listen. Now listen. Hey, a very special episode. Le mi tisela ku Mjolo 101. Quinton and the crew, ni ta loko mi humesa mi tsala ku Mjolo episode. Mi nga tsala ku dating, hayi, ve nge pfuli. Va nge swi Va ta twa nga ri vula date. Mjolo episode. Now, thank you so much for joining us. Ka siku ra namuntlha. Thank you for Na swi having tiva me. Nkarhi a wu ri ntsongo, but trust me, hi ta mi vitana and then we'll just unpack everything because na mina ni interested ngopfu aka timhaka. Ta dating and aka timhaka ta marriage and everything. I will invite you again ku hi ta vulavula hi swona hinkwaswo, the criteria ku choose and everything. But thank you so much ku va mi hi joyinile. Xikwembu xi mi nyike matimba na n'wina. Hayi, un'wana na un'wana na xitori xa yena, ni sure ku na n'wina loko mo hlamusela. Eish. Yeah, guys, na hina hi nga cata, a hi vhelangi hi jola na munhu wu n'wi vhu wu cata, hi vavisiwe timbilu na hina. Hambi nsati wa mina wu vavisiwe mbilu na yena. So it's something that we go through, but at the end of the day, as the word said, God is going to carry us through. Vona, se ni na nsati wo saseka ku tlula vavasati hinkwavo misava leyi, hi ku ni carry hi Xikwembu. Amen. And I didn't give up. One last thing, I didn't give up ni ku men are dogs, ni nga ha cati. I didn't give up ni ku vavasati va fana, ni nga ha cati, even though ni vavisiwe hi wasati. Mativa, loko mi vula sweswo, there's this other, I'm not sure if it is saying or a ni swi voni kun'wanyana, a ku this person was saying, "Stop saying men are dogs and say my man is a dog." So your man is a dog. Oh, your man was a dog. Sweswi u humile vito ra Yesu, amen. Now, do not stop ku ri u ya ka dealership u xava movha because you've had an accident hi 2014, so ku a na ha xavi movha. Hi leswi swi pfumela va hi byelaka swona ka siku ra namuntlha, vamakwerhu. Now listen, this was Word on Friday, a very special episode, aka #mjolo101, mjolo in the church, dating in the church 101. Xikwembu xi mi nyike matimba and hi mi rhandza ngopfu. Hi ri EPCSA Productions ne, yeah, hi sukini ka swa online, se mi swi tolovele ngopfu EPCSA Productions. Hi mi rhandza ngopfu and we hope ku ri Xikwembu xi ta mi katekisa, vantshwa va EPCSA, vantshwa hinkwavo lava mi nga kona. Listen to us, our word leyi hi nga na yona eka n'wina i ku what we said, it's okay ku ri swi nga work out when you're dating someone. Huma ka relationship yaleyo if it didn't work out, u tshama kahle, u tihleketa, go back, u ze wa kuma munhu wa right evuton'wini bya wena. Mi ta vona Xikwembu xi ta xi ku katekisa hi loyi wena u lavaka yena. And they must pray about these things, ne? Yeah, you definitely need to pray about these things. Yes, so you You must know, pray about these things. And be specific when you pray. There's a difference of praying for a car and praying for a specific car. For a You Mercedes can Benz. pray ku ri Xikwembu ni lava movha, xi ku tlhava hi unhu, wa swi vona? A ni wu te movha, a wu vulangi ku la movha wihi. So when you pray for a partner, you need to also to be specific and list all those qualities. Ku ri, me, I want a man like this. Me, I want a woman like this. You need to be specific when you pray about these things. Ni kombela ku yi pfala because in my mind I'm like, am I uno kumbe ni Mercedes Benz to my wife? I do not know, but Xikwembu a xi nyiki matimba. God bless you. Now listen, inkomu.